takrok bukrok fajang narok mage tini koknang katal tang satu mani tongo amo hingkai kono ya ketui masaya eba ketui tukjagya abuna tui ang kaisa koktang singnyaka fajai ke khana nailaya nang tini ni koktang katang bu mungka ketui masaya eba ketui tukjagya ketui masaya MP reboti kasai phasau kho dunia phati sara Tripura video viral angui tongbai kha koktama katal lai thangnai salo norok nukhna kasam MP no tamo khaikena meni 29 salni mariwo 2026 Agartalawo kaisa panda khai ketui chalai ma kasai phaimani katal koktama President Chonglai ketui chalai kha MP kasamno lasi mungri khak borok be borok simi tuglayo haha hihikai munui salayo kasam MP no ketui tugliya bonono hino ketui masayo risa simiri phajaka MP abo bongni no bodol BJP Tripura sano hini dek khlai wansa Tripura khaima de klai songoi manliya wanjai bereno yaboi buyawoi mai bei bumano wanjai rok ungkha English brand sini ba BA bongni ba 7 tobu sung paya borok no sala borok no sungno toni usaka Tripura sano hini jamriya bini bumung no ketui masayo sari na himkai sari man khamung tamung sari ui manya tong khamung Tripura sano hini nyo khayo loku busukang mukhang sebayo abo busuksi loyater bishoy abo hepati tatong di oshoy ketui dul salni damle busukba khanya hininyo khaime diba tobo tukjagya sabu sariya abo no hino ketui masaya khaibe thije thang tamungi asuk thekalanya nang wanjai osoibo salang thu goibo dain hinai pailang thu boibo Tripura sano hinai khaimani ketui sariya lasiri mani ta kajak baidi wanjai bosongbai Tripura saro norogulo tai wansale mano nabo phakhaya abonya panda ketui sariyo sauje mankha MP reboti tabuk srungdi nungbo kerati wansabai moka bilak khainani Tripura sano hamjak manani nini bagui bui busukha nanglai Tripura sano hinai subalai boba grano hamya hinsawoi tongkha nungtabu yagul sujagui abuni bagui ketui masaya ayang masingo hinasi nangya pade kai tini ni ketui masaya ba ketui tukjai ne kokto rom pakhe jotono na hambai norong nanyani subscribe dene tapuk di takhor bukhara agnano bagte ba khanato flat paimani tai kabang ma aba hakai pode podongno tubi phaichong nasing tongdi selak di hinmarok hambai